Bazalwane, sesiyagoduka. Mandithathe ithuba ndibulise abapostile. Let me take this opportunity to greet them. To greet the apostles, Ndibulise abefundisi. Greet the pastors, Ndibulise abavangeli. And greet the evangelists, Ndibulise ootata. The fathers, Ndibulise oomama. The mothers, Ndibulise ulutsha. The youth, Ndibulise uSunday school uba ukhona. Sunday Haleluya. school if you have it in the house. Haleluya. Amen. Ke bazalwane, sisenkonzweni. Haleluya. Church, amen. Le nto ingenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Lord Jesus Christ. Nokuya kwakho ezulwini. Ayikho enye into esingayo apha. Haleluya. Wawufuna ukuxoxa. Ya. Ukuba awufuni inkosi Yesu Kristu, awufuni ukuya ezulwini, If you Oh. don't want the Lord and if you don't want to go to heaven, ufuna usendaweni erongo. Haleluya. wrong place. Amen. Ngoba lapha uzoxelelwa ngenkosi Yesu Kristu. Haleluya. We get told about the Lord Jesus Christ. Uxelelwe ngezinto ezizokusa ezulwini. We get told Haleluya. about things that are going to lead you to heaven. Kusukela kuqaliwe kushunyayelwa apha. Haleluya. The very first time here, Sivezwa ukuba uThixo akasifuni kangakanani we have isono. been shown how much the Lord doesn't desire sin. UThixo ebonisa ukuthi indlela asithanda ngayo ingummangaliso. And we have been shown that the Lord loves us immeasurably. That is why kuswele kumshumayeli kuvela umshumayeli. Haleluya. That is why when a preacher dies, we are shown another. Ngoba kweli xesha siphila kulo, The times that we live in, baninzi abantu abalazi izwi. there are a lot of people who know the word. Bambalwa abantu abamaziyo umnikazi wezwi. There are very few people who know the owner of the word. Bakho baninzi abantu abashumayela izwi. There are a lot of people who preach the word, Abambalwa abantu abashumayela intando yomnikazi but wezwi. there are few people who preach the will of the giver of the word. Yabona uze uqonde ukuba bambalwa. For you to know that they are few, NeBible school zininzi. There are a lot of Bible schools. Ngoba iBible school Because the Bible school yindawo yabantu abawileyo is a place for people who have backslidden kodwa bekuthanda and ukushumayela. love preaching. Ngoba ngeke ukwazi uba uyofunda But uThixo. because you can't learn God, UThixo uyathetha. God talks. Awukwazi uba uhambe uyohlala edeskeni. You can't go sit at a desk. Uzophuma pha uyi-professional pastor. You are going to get out of that place as a professional pastor. And i-professional pastor isibuzulwini. And a professional pastor doesn't take anyone to heaven. I-professional pastor izoxela nje ngezinto zalo mhlaba. They are only going to tell you about things of this world. Kodwa a called pastor, But a called pastor, ngoba uyamazi umntu you know ombizileyo. the person who called them. Njengoba emazi umntu ombizileyo, You know the person who called them. uyazi uba futhi umbizele You know ntoni. what they are called for. Unexhala lokuphendula They want you to repay ngoba uyazazi uba uthunyiwe. because they know they are called. Le nto eyinikiweyo, The thing that they are given, akazubhatalisa they're ngayo not going to make you pay for it. ngoba uyinikwe mahala. They're giving it for free. Kodwa lo aye eBible The school, person who went to Bible school, ngoba le nto anayo the thing that they have, uyibhatalele. they pay for it. Ngamanye amazwi, In other words, njengoba umshumayeli as he's a preacher, wabhatala he has to pay for it before azoshumayela. before he preaches. That is why That is angeke He won't akuxelele tell you ubahlukana to nesono. leave sin. Ngoba uma emile kwipulpiti, Because when he stands on the pulpit, kumele uba urecover imali oyibhatalayo. he's standing there to recover what Ngoba le nto yakhe yaqala ngemali because it started, his gift started and iyoqhubeka and he ngemali. will continue with money. Kodwa umntu obizwe nguThixo, But a person who has been called by the Lord, yena i-concern yakhe uba xa ifika kuThixo awufike nabo abantu his concern is that when the Lord comes, you should have azoya nabo people that are going to kuThixo. go to God with him. That is why abantu engabaxeli yena. That is why he is not exalting himself to people. Ubaxelela ngoThixo Telling them about God. lona ambizileyo, God called him. ngoba yena akayinto ayaziyo. Because they know nothing. Umntu owaziyo The nguThixo, person who knows is God. owazi yonke He into. knows everything. Ngoba abantu kweli xesha, People in this time, that is ngokweli xesha abantu bathatha babe ngubefundisi, in this time, people are sent to pastors. baphelele And that's kubefundisi, where they end. bangayi kwinkosi uYesu. They don't go to the Lord Jesus Christ. Yabona ndikuxelele, Let me tell you something. ube wazana nomfundisi, If you know the pastor, awazani nenkosi you uYesu. don't know the Lord Jesus. ngenye imini. Your pastor will backslide. Nawe uzowa. And you're also going to backslide. Kodwa if ever But wena if wazana noNkosi Yesu, you know the Lord Jesus, uzofika uthi, "Tata," you go and say, "Father," ngoba engathi awusenzi le nto wasixele yona. Because you're not doing what you're supposed to be doing. Akwazi utata buyele endaweni yakhe. And you go back to his place. Kodwa if ever Kodwa uba ngaba, wena uphele lapha kuye, if you only end here with him, uma ilahleka, and when he gets lost, yolahleka you naye. Get lost with him. We don't need professional pastors. Asibadingi abafundisi abaprofessional. We need called pastors. Sidinga abafundisi ababiziweyo. Because the one who is called, Lo ubiziweyo he knows the mission. uyayazi imishini He yakhe. knows the heart of God. Uyayazi intliziyo kaThixo. Kodwa lona The angabizwanga, one who is not called akayazi inhliziyo knows kaThixo. the heart of the Lord. Ukhonza uThixo angamaziyo. God that he doesn't know. Wake wathi omnye umshumayeli, A preacher once said, ndifastile, wathi, while I was fasting, he said, ngoku sikwigrace, iNkosi Yesu yalibhatala ityala, yaligqiba, asikho isidingo uba sifaste. Haleluya. He said, "We are now in grace and the Lord paid the price. We don't need to fast anymore." Wathi hayi, wagqiba, asikho isidingo soba So sifaste. we don't have to fast anymore. Ngoba yabona, uma uyi-professional pastor, Because you see, when you're a professional pastor, the things will do them, you will do things professionally. uzenza ngendlela professional. But if you are called pastor, Xa ubiziwe, uzozenza izinto according to the instructions you are going to do things ngokomyalelo awunikwe that nguThixo. were given by the Lord. Uba uThixo If the Lord, uthi namhlanje he says today, makuhlanjulukwe, repent, kuzohlanjulukwa. you are going to repent. Uba uthi namhlanje He says today, lo tata lona this father right here, makaze azovuma isono, come here and admit his no matter ithini iposition yakhe, what his position says, soze azosivuma isono. He will come and admit his sin. Uzotsho ngoba i-concern ye-professional pastor is to make money. Because the concern of a professional pastor is to make money. But i-concern ye-called pastor is to win souls. Kodwa umfundisi obiziweyo ujonga ukuwina imiphefumlo. Hallelujah. Icawe zigcwele, Churches are full. zigcwele abantu They abangaguqukanga. are filled with people who are unrepentant. Ngoba bazalwane, ukugcwalisa icawe, Because filling up a church loo nto ayithethi ukuba ukuzoya ezulwini. Doesn't mean you are going to go to heaven. Indlela eyezulwini ayihambi, ayingeni emnyango lasecaweni. The way to heaven doesn't enter in church doors. Indlela eyezulwini nguNkosi The uYesu. way to heaven is the Lord Jesus Christ. Singagcwala enkonzweni, We can fill up the church auditorium, masingabikho comfortable ngokuhlala apha. But we shouldn't be comfortable sitting here. Masifune We uYesu. should look for Jesus Christ. Asifune uYesu. We should look for Jesus Christ. Yabona, njengoba sekukhona ioyile, And you see, as there are oils, sekhona amakhandlela. There are candles. Ngoba abantu abaguqukanga bamfuna uYesu. Because people are unrepentant and they don't want the Lord Jesus Christ. Ukuba siyamfuna We uYesu, want Jesus Christ. Ngeke sifune izinto eziphathwa Things ngesandla. that are tangible. We can never follow indlela yezangoma. Ukwazi ulandela indlela of witch doctors. Ngoba bazalwane, indaba yeoyile namanzi yinto ye-witch doctors. Because brethren, the things that are tangible belong to witch doctors. Kufuneka sazi uba sikhushiwe ehlabathini. No, we have been taken out of the world. Ingqondo yethu mayiguquke. Our mind should be reformed. Uba ingqondo yethu ayiguqukanga, If your mind is not reformed, yabona, uzothi uba uvela isambulo sithetha ngerapture uba iyafika namhlanje, uzovele uhambe uthengisa izinto zakho because ingqondo yakho isekwizinto zalo mhlaba. If there is a revelation that there is rapture today, you're going to sell all of your things because your mind is here. Noba ingavela irapture kuthiwe inamhlanje, iyafika ngomso, Even if they would say, kodwa if awuguqukile, uzophila ngalaa ndlela wathi uphila ngayo. The way you would live, Izinto obuzi-accumulate kulo mhlaba, that you accumulated in this world, uyazi. Zisapho awunaxhala nazo, ngoba ingxaki yakho lapha entliziyweni yakho kugcwele izinto zalo mhlaba. To leave the things of this world. That is why umane uzohamba uthengisa umzi wakho, uthenga zonke izinto. Mamela, awukaguquki. You are not repented if you sell all of your things. Awukaguquki. You have not repented. Abantu abaguqukileyo bazikhupha izinto zalo mhlaba. Bayazazi uba kwenzekile yafika namhlanje, izawufika ndizishiye. Uba kwenzekile kwenziwa ntoni, ngeke bendisiya kwakhupha imali besesebhenki, senze yonke into. People are not of this world. They have taken everything of this world out of their hearts. Le ntliziyo yakho igcwele izinto zalo mhlaba yile nto ayifunayo iNkosi uYesu. The heart that is full of things of this world is the one that the Lord wants. That is why uphila ngendlela oyiphilayo wena, uyajonga ii-savings zakho. That is why you are living the way you are living. You are looking at your savings right now. Yabona, uziqonde You see? uba ezi savings zilapha kum, mungafika nje izwe ebusuku kuthiwe thatha zonke ii-savings zakho unikele ngazo enkonzweni, kungaba buhlungu. If a word would come to you that you should give all of your savings, it would hurt you. Ngaba buhlungu. It would hurt you. Ngoba zilapha kuwe. Because they are in you. Zilapha kuwe. Because they are in you. Bazalwane, Brethren, bazalwane, you masiguquke. should repent. Masiguquke. You should repent. Sibe yile nto Thixo ayifunayo. Be what God wants us to be. Sibe yile nto Thixo ayifunayo. We should be what God wants us to be. Simazi We uThixo. should know the Lord. Simazi We should uThixo. know the Lord. Simazi We uThixo. should know the Lord. Ungabe uzolila apha, hayi man, ndisebenze zonke izinto zam, kuthiwa kuzokwenza into ethile, ndathatha zonke ii-savings zam, ndazithi ngo ndiyahlupheka. Funa wamkela uYesu, ndikumisa apha, uzobamba izandla wamkela uYesu ungakasindiswa. You should just lift your hands up Ungakasindiswa. because you're not saved yet. Ungakasindiswa, usabambelele kwizinto. You're holding on to things. Kwizinto zalo You're mhlaba. holding on to things of this world. Izinto Things ezedlulayo. that are passing. Haleluya. Haleluya. Amen. Bazalwane, Brethren, intliziyo yakho your heart mayingabi nezinto zalo mhlaba. should not be fixated on things of this world. Ezi zinto siyazidinga uzisebenzisa, kodwa mazingahlali Should entliziyweni. not be fixated in your heart. Yabona bazalwane, njengoba kukhona abantu kuthiwa badlisa inyoka, abantu bebesela zonke izinto ezi, it's because uba entliziyweni abanikho izwi likaThixo. People are getting fed. Ngoba akekho umntu oguqukileyo angahamba ayodla inyoka. Don't eat a snake. Ngoba bazalwane, uya-understand umntu oguqukileyo le nto ayikho ngezinto zalo mhlaba, ingokuya kwapha ezulwini. A person who is repentant understands that it is not about you, but it is about going to heaven. Enoba ungathiwa ndisunoma ndisikelelelwe ndaba nezinto zalo mhlaba, noba xa ndibe nazo, ngoba xa ndikholwa andikholelwa uba ndibe nezinto zalo mhlaba. And even if I am blessed or not, but when I get saved, it is not for things of this world. Ukhona isindiswa. Salvation Awuvuba ngoba sifumana izinto zalo mhlaba. isn't about us attaining things of this world. UThixo, iNkosi Yesu, siyayithoba ivelu if ever sizothi xa sisindiswa sisindisele uba sifumane izinto zalo mhlaba, abantu abangakholwayo nabo abanazo. We are lowering the value of Jesus when we want things of this world that even people who are not saved have. I-salvation yethu iphantsi kakhulu bekunjalo. Insindiso yethu is very low if it is like that. Thina eyethu into isezulwini. Our thing is in heaven. Singabanazo izinto zalo We may have mhlaba, things of this world. kodwa ethi ukuba neento zalo mhlaba akuthetha mayini uba sikholwa kangcono. But having things of this world isn't determined by how much you are worshiping, fellowshipping. Ngoba bazalwane, yile nto uba umntu abantu besehla besenyuka bengazi uba bathini, bafuna ntoni, bangene kweli bandla, bangene kweli bandla, ngoba xa befika kweli bandla, hayi, eli bandla lipholile, engathi ndafika abakudala ndangafumani nto, because ucingela uba ukusindiswa kwamkela uYesu uzuba ube nezinto eziphathwayo. Because people think that salvation is about having tangible things. That is why uzonikwa ishefu, kuthiwa mane uzosula ngayo le shefu, into zakho zolunga. You are given a handkerchief to wipe your face off and think that's how things are going to go well for you. Ngoba ingxaki. Ingxaki yakho awazi bukholelwa ntoni. Because you don't know what you believe in. Yabona bazalwane, le nto ayinandaba noba zihamba ngesihlako esiqaqeleyo, noba kwathiwa zisikelelekile noba sikelelanga, as long as zizoya ezulwini, ngoba eyona ntsikelelo ephezulu yintsikelelo yasezulwini. It doesn't matter whether you are blessed or not, but the biggest blessing is going to heaven. Hayi, hayi, lipholile abandla lapho ukhonza kulo. Kudala wafika phaa khuya lethu, sibekwe izandla nje, umprofethi sibeke izandla, sitsho sibone izinto. Heyi, uyaziqhatha, uzoba nazo ezi zinto ezi emva ekugqibeleni uyephi? You are going to attain all of these things, but where will you end up? Haleluya. Amen. Ibandla, yabona abazalwane, ibandla laKristu. The Church of Jesus Christ. Ibandla The laKristu Church of Jesus Christ. Alileqi izinto eziphethwe ngesandla. Doesn't chase after tangible things. Amen. Kule dispensation yethu In this dispensation, is the dispensation of the spirit. It's a dispensation of the Spirit. Akuyiyo into eziphethwe ngesandla. It is not of tangible things. Uba kwakhe waqhamuka uphethe intonga, If somebody comes with a rod uthi uba ndike ndabamba le ntonga uzophila, and you hold this staff, yazi uba amadimoni, yazi uba sowusebenza ngamadimoni, then you're operating with demons. Ngoba ingxaki ekhona, Because the problem that is here, xa uThixo esuka entweni, if God is removed from something, uSathane uyangena, the devil enters. Enzela bagcina abantu kulaa So nto. that he keep people in that thing. Le bekade isiyenzwa nguThixo. That was used by God. Abanye basebenzisa ityiwa. People are using salt, Bathi uElijah wakwayisebenzisa ityiwa amanzi ekaka. Are saying that Elijah once used salt on bitter water, Amanzi ashintsha nesixeko saba right, salunga. And then the water changed and everything was okay. Washintsha ke ngoThixo wamuva etyiweni. And they are saying God moved from the salt, Wathi ke ngoku abakholelwa kwiNkosi Yesu bobabo ityiwa. And he said those who believe in Jesus are the salt. Therefore you don't need ityiwa any longer. Awuyidingi ityiwa anymore. Ngoba ityiwa nguwe. Because you are the salt. Ilizwe liyagula. The world is sick, Njengoba ilizwe ligula, and the world is sick, eli lidinga ityiwa it needs salt. ezokwenza umsebenzi That is going to do the work. awenzayo kwesa sixeko Elijah walifaka amanzini, sasashintsha isixeko. That was done in the altar where Elijah was and it changed. Ngoba ngokungathi laa nto ayisabe isenziwa lityiwa eli, ityiwa eli lidaliweyo, Because that wasn't done by a soul that is created, but liyakwenziwa lityiwa eli linguwe. But by the soul that is you. Umsebenzi wakho, mama, Your job ekuqiniseka uba ekuhlaleni iye ikhona itaste. Is to ensure that in your community there is taste. Yona nto ibizelweyo leyo. What you have been called for. Ayiba uhambe uyothenga amatyiwa kuthiwe uyashiza ngawo. Not for you to go around buying salt to sprinkle with. Amadimoni kahle kahle akagxothwa ngezinto zikaSathane, yi-marketing strategy leyo. Demons don't get chased out by things of the devil. It's only your marketing strategy. Ayikundiphoxile uba unendaba esesinqeni ngoku. If you Ngoba Then you have disappointed me. unendaba esesinqeni. Ayikho into ephathwa ngesandla enamandla ngoku. Into enamandla emhlabeni nasezulwini igama likaYesu. There is nothing tangible that has power on earth. The only thing that has power is in heaven, and it is Jesus Christ. Ngoba if ever uke wareplace iNkosi Yesu ngezinto eziphathwa ngesandla, amadimoni ayangena. If you replace Jesus with tangible things, then the demons will have a place to enter. Ufike ngomso uzongqina. And will come and testify tomorrow. Uthi bebendike ke ndaya ndathatha into ethile, ndathatha amanzi, ndawathi ndawoThixo wandiphilisa. And Jesus helped me, and the Lord helped me. Mamela ke. Listen, Usetyenziswe as a marketing strategy. you were used as a marketing Ukumaketha ubukumkani bukaSathane. to market the kingdom of the doctrine. Ngoba ngoku into ezoyenza wena, This is what you're going to do. Abanye abantu bazobona wena uphilile. People are going to see you healed. Uphile nyhani futhi. And truly healed. Balandele nabo benze ezi zinto. And they're going to follow and do those things. Ubona bonke abantu kuthiwe iyaphilisa ioyile kamprofethi ubani okanye kamfundisi ubani. And they're going to say a certain oil is healing. Yabona bazalwane, You see, brethren, nantsi into endifuna siyithethe namhlanje, sibe siyivale nje ngayo. And just conclude with it. Eyovela ngomso. And then we're going to open tomorrow. UKristu Jesus Christ uyinkosi. is the Lord. Akaremaine eyinkosi. Kuzo zonke izinto, if ever baninzi abantu abafileyo, uba ufuneke ufile, funeke ufe kunoba ufele kuSathana. In all things, if you have died, you have died in Bonke banoyona okanye basikelelekile okanye babusisiwe, bablessed abo bafele enkosini. Blessed are those who die in the Lord. Kubi ukuthi emveni kweminyaka ukholo ube sowufe ufake intambo. Imagine dying with a string on your waist after being saved for so many years. Ufe sowufake intambo. You died with it on your waist. Ufe sowufake intambo. Died with it on your waist. Yabona bazalwane, You see, brethren, yabona funeka uwazi kahle ngoku you have to uba wena usindisiwe okanye uzelwe kabusha. Whether you are saved or born again. Yabona ndidla ngokuthi mna I usually say ndingumKrestu ngokuzalwa. I am a Christian by birth. Halleluya. Amen. NdingumKrestu ngokuzalwa. I am a Christian by birth. Ndizelwe kabusha. I have been born again. Ndenziwe into ebengiyiyo. I have been made something. Ndaqalwa phantsi. I have been started over. Kungakho ngeke undibone ndisenza izinto amasiko akwajali. That is why you don't see me doing things from the villages. Ngoba ndasuka kwi-altar yakwajali ndangena kwi-altar kaJehova. Because I have been removed from isibingelelo sakulaa ndawo ndafakwa kwesikaThixo. Ngoke ngoku njengoba sendilapha ngoku, As I am here, ekufuneka ndazi izinto I zalapha. have no things of here. Uyalibazisa uba ndixela ngezinto zehlabathi. You can't tell me of things of this earth. Wandixela ngezinto zehlabathi, things of the world. You can't tell me about things of this world. Ngoba uyandibazisa mna, kufuneka ndifunde izinto zalapha ndizawube khona. I have to learn things of where I'm going. Ngoba ndafa kwizinto I zakwajali. have died from things of the world. Ndaphila kuKrestu. In Christ. Oh, goodness. Yabona ngenye imini uSathane wakwafika. You see, one day the devil came. Efika uSathana. Xa efika esithi uzonditrika efake umNazaretha emhlophe lengakwashele. And he tried tricking me with a white robe. Njengoba efika, As he arrived, ngoba ngoku wafika ndabe nandisisho. Ndisithi mna I'm in Christ. I said I'm in Christ. When I live in Christ. I belong to Christ. Yabona amandla loo nto uSathana zangakwazi ukusondela kum. Hallelujah. Seyakwazi ukusondela. He couldn't come close. Ngoba i-identity. Yes, I told him I Wathi ngowaphi? I belong. Ubhizi wena nemixwayo uxwayile, hayi kusulekiwe apha ekhaya, ufake ezaa nto zibesigaqo zifakwe lapha. Ungowaphi? So where is Satan? Where do you belong? Ungowaphi? Where do you belong? Ungowaphi? Where do you belong? Yabona uYobhi lena uJona. Kwathi waqala enqanaweni uthiwa makathandaze. When he was in the ship and was told to pray, Babuzwa wena ungowaphi? he asked where he belonged. Wathi wathi hayi ndingumHebhere. I-identity. And that was his identity. Wazawabiza uThixo wakho ke ngoku. And he was told to call on his God. Ngowaphi? Where are you from? Busy. Eyo nawe ngokubunge Heritage Day. Now busy now for intsimbi. You are also wearing heritage things. Bazalwane, Brethren, bazalwane, brethren, zazi ubungowaphi. know where you belong, where you're from. Indaba yobucawe mayiphume. Church should exit you. The church Iphume, mentality. mayiphume. Icawe ngqondo mayiphume. Church mentality should exit you. Uvele identity, And the identity. citizenship. Know where you belong. Zazi ubungowaphi. Know where you're from. Zazi. Know who you are. Ngeke bazalwane, ngeke sibe nomgidi wenkonzo phaka, singumgidi wenkonzo. Because you can't have a tradition Sibe sisazizazi uba singabaphi when you know where you belong semgidini wenkonzo. And you are going to a traditional Ingxaki yethu asizazi uba sibangabaphi. that you don't know where you are from. Ngoba uyabona bazalwane, izinto ezilwe nobungcwele emntwini, u-end up usehlwa zisono, ungehlukanisi, ungazazi uba uphi wena, ungowabaphi. What is separating you from holiness is Ngoba kaloku uSathane into ayizeleyo uzoshabalalisa. To destroy. There is nothing eyenziwayo kaSathana engenamphumela. It doesn't have results. Yabona xa sele uzelwe kabusha, When you are born again, you can never have i-tribalism. Awubi nako ucalucalulo. Ungaba ne-tribalism, yazi uba awukasindiswa. Uba uyacalucalula. Awukazalwa kabusha, uyamkela icawe. You have only accepted the church. Ngaba ne-tribalism. Awucalucalula. Xenophobia. Awucalucalula abantu bangaphandle. Racism. Xa ucalucalula abantu Ungazazi uba ungumyedeni wokuqala xa unjalo. You are a heathen of the highest grade. And uyofa, uyokhala You are esihogweni. going to hell if you are like that. Zama bazalwane, sizelwe ngembewu ngonakonakala, sazalwa ngezwi likaThixo, nathi ngokuthanda kwandoda. We have been born of an imperishable seed, not of the will of man. Hayi ke emampondweni, njengoba ndilimpondo, kuye kwenziwa kanje emampondweni. It's with my tribe. Yes, ndazalwa emampondweni, ndakhuliswa ngento zamampondo, ndahamba ndayemiphahlweni, kodwa ndabe ndaqala phantsi, ndazalwa ndaba yinto entsha, ndazalwa ubuntu kaThixo. I was born into my clan, and it doesn't define who I am. I have been born again, and now I'm of God. Jesus. Bazalwane, Brethren, bazalwane, brethren, sisindiswe ngokuzalwa, sizelwe. saved by being born. John chapter 1 verse 12. John chapter 1 verse 12. Omnye andifundele u-First John chapter 5 verse 19. Amen. First, John chapter 1, verse 12. But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Ya, kwayiphinda pha esiXhoseni wasesizulwini. Wena ubulungisela u-First John u-chapter 5 verse 5 verse 18. Ke bonke abamamkelayo wabanika igunya lokokuba babe ngabantwana bakaThixo, abo ke bakholwayo kwigama lakhe. Ngokusento kanjalo, khoye ku-chapter 3 ufuna u-verse 3 wakhona, usalunga lapho. Verse 3. Waphendula uYesu wathi kuye, "Inene, inene ndithi kuwe, ukuba akuthanga umntu azalwe ngokutsha, akanakububona ubukumkani bukaThixo." Amen. Ya, kufunde ke ku-First John. First John chapter 5, verse 19. Yeah, start from verse 18. Verse 18. We know that whoever is born of God does not sin, but he who has been born of God keeps himself, and the wicked one does not touch him. 19. We know that we are of God, and the whole world lies under the way of the wicked one. Oh. Ayi, uyiphinde ngesiXhoseni. Chapter 5 verse 18. Siyazi ukuba umntwana kaThixo akoni rhoqo. Kaloku uNyana kaThixo uyamgcina ukuze umtyholi angamchukumisi. 19 Siyazi thina ukuba silusapho lukaThixo, kanti ke bona abantwana beli hlabathi balawulwa ngumtyholi. Babongcwele, unguThixo wethu wena, unguJehova onamandla onke. Babonamandla, Nkosi yamakhosi, kusemalanga Thixo wethu wasezulwini. Babonamandla, Nkulunkulu wethu wasezulwini. Thetha ke nathi ke Nkulunkulu wethu wasezulwini. Thetha nathi ke Jehova ophilayo. Baba sifuna ukuva wena Thixo namandla Nkulunkulu okuphila. Sifuna Nkulunkulu namandla Nkosi uthethe nathi my Father. Ngoba Nkulunkulu namandla Nkosi yamakhosi. Abantu baye Bible school Thixo namandla babuye basitolike ilizwi. Babona amandla Nkulunkulu okuphila ngoba kulo mhlaba siyaphikisana. Omnye uthi mhlophe, omnye uthi mnyama. Babona amandla my Father namhlanje Nkulunkulu wethu. Sicela uba silitolikelwe nguwe izwi lakho. Ukwenzela Nkosi amakhosi iphume Nkosi lapha Nkosi. Sisazi uba uthini uNkulunkulu wethu. Babona amandla my Father uNkulunkulu okuphila. Asifuni buciko bamntu ke Thixo namandla. My Father sifuna wena Nkosi izwi lakho lithethwe nguwe ke uNkulunkulu namandla. Wenze uba uNkulunkulu namandla my Father lisishintshe Thixo namandla ngoba injongo yethu sifuna ezulwini Thixo namandla. Thetha nathi ke my Father. In Jesus name I pray. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Nali ke izwi lelo namhlanje. Is the word today. Elehlukanisa abantu bakaSathana That divides the kingdom of the devil nabantu bakaThixo. and the people of the Lord. Lapha kulomhlaba In this world, kunobukumkani obubini. there are two kingdoms: Bukumkani bukaSathana the kingdom of the devil nobukumkani bukaThixo. and the kingdom of the Lord. Kulapha kulomhlaba In this world, kune culture ezimbini. there are two cultures. Kune culture kaThixo The culture of God ne culture kaSathana. and the culture of the devil. Thina bantu be-Gentiles, We people who are Gentiles, thina bantu be-Gentiles, or we people of the Gentiles, bantu bezizwe, ya, bantu bentlanga, ya. Thina asingokuzalwa kwalozalo senyameni. By being born of the flesh, Asisuki kumnambo kaAbraham wosengokwenyama. We are not of Abraham's descent of the flesh. Besingabantu ke ababelandele uNemrod. We followed Nimrod. Njengoba silandela uNemrod ke sahamba namasiko akhe neculture zakhe. As we followed Nimrod, we followed his cultures also. Sakhula ke ngoku nathi sakhuliswa zezo zinto ezo. And we were raised by those things. Njengoba sikhuliswa ngezo zinto ezo, sazi uba ke ngoku umntu xa efayo umntu uyakwazi uba sifa sonke siya esihogweni. As we were raised by those things, when the person dies, they go to hell. Ngoba umntana wonke ozalwayo, All children who are born, bokunyanzeleka uba ke wenzele isiko lalapha ekhaya. They were forced to perform the traditions of the Ukwenzela uba abe se afakwe endleleni eya esihogweni. So that they are led to hell. Ngoba bonke abantu balapha ekhaya bafa baye esihogweni. Because all of the people of their family go to hell when they die. Yabanjalo ke into yaqhubeka imeko. And it continued like that. uThixo waba nemfesana. And God had mercy. Wafika wazobridge igap. And he came ukuzovala isikhala. Phakathi kweGentiles. Between inhlanga. Nabantu bekaThixo. And the people of the Lord. Kwenzela uba babe kwenziwe ngoku icovenant entsha. So that kube nomnqophiso omtsha. Kwenzela uba naba umntu azikhethele. So that a person can choose. Uba ufuna ukuhamba ngeculture yakowabo na. Whether they want to follow their home tradition. Okanye iculture yalapha kwaThixo. Or the culture of God. Uxhomekeka uba ngoba umntu ufuna ukulandela amasiko akowabo na. It depends on the person whether they want to follow the cultures of their home. Okanye alandele amasiko kaThixo. Or the cultures of God. Ke ngoku kuyafika ke ngoku kuyabekwa ngoku into kwenziwa into efe kakhulu kwanganyanzeliswa mntu. And we were given something so fair where nobody was forced. Engathi xa ndijonge engathi uThixo wamaphakathi kanjena wathi naba ngamaSirayeli aba ngabeJentile wathi ke ngoku umntu wonke umntu makeze apha. And it's as if God stood in the middle and said, "These are Israelites and these are Gentiles." Othandayo. And whoever loves should come up front. Yaqala ke ngoku uyabona njengoba kwenza kanjalo. And that's how it started when it was done like that. Ulapho kwavela khona oCornelius. That's where Cornelius appeared. Ngoba xa sijonga ezibhalweni iGentile eyaqala yabhaptizwa nguCornelius nendlu yakhe. Because when you look at the word inhlanga that was first baptized was Cornelius and his home. Ngoba ngoku baqala ke ngoku nabo bangena ngapha ngaphakathi. And they started entering. Yamethusa uPetros loo nto. And that really shocked Peter. Yathi yabona even neeGentile zamkela uMoya oNgcwele njengathi. And he said, even inhlanga accepted the Holy Spirit like us. Ngoba ingaqhelekanga loo nto leyo. That was very unusual. Ebafika abo kweliqala bamquestiona. And when they get to this side, they question him. Bambuza bathi wenze njani uba uyabona uyodla neentlanga. And they ask, "Why are you eating with Gentiles?" Because there was a gap phakathi kweentlanga neeGentiles. Because there was a gap between Gentiles. Yafika inkosi yamakhosi uYesu Kristu. And the Lord of Lords appeared. Yafika yazobridga loo gap. Bridge the gap. Yathi uba xa ifikayo. And when he came, Yayenza into yathi yabona ngoku. and he said, "Now, Bonke abandamkelayo. all who have accepted me, Iyashintsha i-citizenship yabo. their citizenship will change. Uyashintsha iculture yabo. Their culture will change. Babe ngabantwana bakaThixo. And they will be children of God. Abangazalwanga ngokuthanda Who kwendoda. have not been born by the will of man, Abazelwe nguThixo but ngokwakhe. have been born of God himself." Athi xa ithetha iqhubeka. And when it continues, Ithi bonke abazelwe nguThixo. and it says those born of God Bayaloyisa ihlabathi. defeat the world. Ngoba if ever baloyisa ihlabathi. If you are not defeated the world, It means awunayo icharacter you kaThixo. don't have the character of God. Okanye awunayo imfuzo You kaThixo. don't have his likeness in you. Ngoba xa unemfuzo Because if kaThixo. you have God's likeness, Into angayifuni uThixo nawe awuyifuni. like you also don't like. Amen. Praise God. Ekuthi awudingi noba ushunyezwe You ngayo. don't have to be preached to. Uba uThixo engayifuni nawe uyayeka God doesn't like ungayifuni. it, you also don't like it. Awulindi uMoya oNgcwele uthi ndilinde uMoya oNgcwele. Don't wait for the Holy Spirit and say you are waiting for the Holy Spirit. Uba ndehlukanisa nale nto. Separate me from this. Ngoba lo Thixo lapha kuwe. God that's in you. Akakwazi uba wena uthande into angafuna nguThixo kodwa wena ube unoThixo. He won't allow you to like what he doesn't like when you have him. Ngexesha besisehlabathini. When we were in the world, Besithanda iinto zehlabathi. things of the world. Besibusy We sibhaha. were busy with things of this world. Besibusy sinxila. We were busy drinking. Besibusy sinxiba iibhulukhwe ezingangamadolo. We were busy wearing shorts. Kodwa ngoku saba kuKristu. Now that we are in Christ, Asinamdla we don't have the desire kwezo zinto ezo. anymore. Izinto ebesonwabisa izolo. Things that we desired yesterday, Sesiyazicaphukela ngoku. today. Kungathi uba kungaqalelwa. And if we had to start over, Uba le nto sayifumanayo. and if we got these things that we have now, Sasiyifumene ubuncaneni not bethu. in childhood. Abazelwe nguThixo. Those born of God Bayaloyisa ihlabathi. defeat the world. Yabona bazalwane. You see, brethren, We are Christian by birth. Sizalwe singamaKrestu. Or we are Christian singamaKristu ngokuzalwa. SingamaKrestu. We are Christians by birth. Not ngoba ngokujoyina. Hayi not ngoba sijoyina inkolo yobuKristu. Not because we have joined the Christian faith, Ngoba inkolo yobuKristu because the Christian faith iyafana nezinye inkolo. is like all other faiths. But if ever thina siyaba sizalelwe sizelwe If we were born into it, if we were born into it, ngesifane nezinye we inkolo. won't be like other faiths. So regulatewa ngabantu abangakholwayo njengezinye inkolo. We will be regulated by people who are not believers like others. Sixelele uba ngomhla othile masihambe siyocelebrate ukubethelwa kwenkosi Yesu Kristu yethu. We are going to be get told to celebrate this. Zinikwe ikhalenda kuthiwe ngalaa mini bahlanganani. And get told together on certain days. Ngoba siwinkolo, yinkolo. By faith, it is faith. Kodwa if ever siyaba sizelwe But nguThixo, you have been born by God or of God. Ngeke siqalelwe ngabantu uba masiselebreyithe We nini. won't get told by people when to celebrate. Abantu abangawufunela uThixo People wethu. who don't want our God. Kutheni ungazikhweshini? Why don't you question yourself? Uba kutheni ngePasika, Why on Passover, nge-Easter, Easter? Ekuthi nabantu abangakholwayo bafuna ukuya I enkonzweni. also want to go to church. Ngoba inanto yokwenza noThixo. Because it has nothing to do with God. Utheni ungazikhweshini? Why ungazibuzi? Ukuthi ukuba kuzalwa iNkosi uYesu nge-25 kaDisemba, If the Lord Jesus Christ was born on the 25th of December, kutheni uhlonishwa nangabantu abangakholwa? why is he being celebrated by people who are not even of faith? Yintoni umsebenzi wesihlahla? What is the role of the tree? Jesus. Oh. Yintoni umsebenzi if ever yeni ngenene ngekaThixo le nto? It really is of God. If ever abantu uThixo bamthanda uYesu, bamthanda ngale ndlela bamthanda ngayo, kungaba kugcwele enkonzweni. If people truly love Jesus, would the churches be full? Ngoba abantu nge-25 kaDisemba bayahlangana, kubuye nabantu abakude, kuthiwe kuvuyelwa iNkosi Yesu, ukuzalwa Nkosi Yesu. Because even family members from afar come on Christmas Day to celebrate Jesus, they say. Bakunjalo, If it was like that, bafuna uba kugcwele enkonzweni. then churches would be full. Abazelwe nguThixo bayaloyisa ihlabathi. Those who are born of God defeat this world. Into ingalandelwa umfundiswa ngabantu abangakholwayo, If something is followed by people who don't even believe, bayazi bayinayo iNkosi Yesu that yenyaniso. have Jesus Christ, of the true Jesus Christ. Abantu bayamthuka umntu ethetha ngoYesu. People insult people who talk about Jesus. The very same people Kwabo bantu bayaphinda futhi bayoselebreyitha ukuzalwa kwakhe. celebrate his birth. Masingaqhathwa, abazalwane. Let us not be deceived. Abazelwe nguThixo. Those who are born of God. Yabona, bazalwane. See, brethren. Yabona. See, brethren. Yabona, njengoba uzelwe kabusha, As you have been born again, njengoba uzelwe as kabusha, you have been born again, ukuzalwa kwakho kusho kushintsha ibirthday yakho. That changes your birthday. Ungasaselebreyitha laa birthday yokuqala leyo uzalwe esonweni, wawuzalwe uyi-gentile. But it doesn't change you. You shouldn't celebrate the birthday where you were born. Ngoba izinto zakudala zedlule. Because things of the past have passed on. Zonke izinto zakho zibentsha. Things are made new now. Ngoba uzelwe kabusha. You are born again. Ukwazi ukubantu kaThixo. Of the kingdom of God. Ubakho into eyiselebreyithayo. Something you celebrate. Celebrate uzalwe ngolwesibini. Celebrate of Jesus. Celebrate uzalo lwakho lwesibini. Celebrate things of your second birth. Uzelwe kowenu. You have been born at home. Uzalwe esonweni. You have been born into sin. Wenzela imbeleko. You have had ceremonies Wathethwa done. amazwi, axhela ibhokhwe. And they slaughtered goats. Wathi ngenceba keNkosi And uYesu by the grace of Jesus, yafika kuthatha, and he took you. yazokufaka And he ngaphakathi put you in ungadeserve. when you didn't deserve it. Njengongadeserve, And as you don't deserve it, wawusowuxa sowulapha, and now that you are here, ungaphinde and you go back, uselebreyithe and you go back to celebrate, izinto you zangaphaya, don't celebrate those things. ube sowulapha. Because you are here now. Njengulapha, You are here now. njengulapha, You are here now. celebrate izinto The things zalapha. of this place. Uyabona, bazalwane, You see, brethren, ngapha eMthatha, they in Mthatha, phaa kula altar uThixo andise kuyo, Nkosi where God has placed me. Asicelebrate into engenaThixo phakathi. We don't celebrate something that doesn't have Jesus, God in it. Asina Mother's Day. We don't have Mother's Day. Asina Father's Day. We don't have usuku lotata. Asina Youth Day. Asina usuku labantu abasha. Women's Day. Asina usuku labantu abangomama. Thina. We Siselebreyithe usuku lokufika komoya oyingcwele we celebrate the day of getting the Holy Spirit eyafika ngomhla wepentecost. when he arrived at Pentecost. Asiselebreythi ipentecost We don't celebrate Pentecost because the Pentecost is a Jewish festival. because it is a Jewish festival. We are not Jews. I think how much we don't. Kodwa ipentecost But Pentecost iyasixelela tells us ukuba umoya oyingcwele wehla nini. that when the Holy Spirit descended, Wehla ngemini it yepentecost. descended on the Pentecost day. Asinabo ubudlelwane We nepentecost don't have a relationship with Pentecost because ipentecost ngeyangapha. because they are not. Into esinobudlelwane nayo thina What we have a relationship with umoya is the oyingcwele. Holy Spirit. Haleluya. Amen. Siselebreyithe We celebrate laa mhla wenyuka ngayo inkosi uYesu. when Jesus ascended. Sesashiwa nezwi elithi njengoba nimbone ekhupha kanjena And we were left with the word that says, as you see him being raised like this, uzophinde he buye. will come back. Yile nto esenza siselebreyithe ke It's ngoku the only thing that we celebrate. ukuhamba kwakhe, His leaving is what we celebrate. ukuhamba kwakhe. He's leaving. Haleluya. Amen. Ke ngamanye amazwi In other words, apho ndikhona ndifuna uba bazalwane sikwazi uba nje bahlangene sikule holiness conference as we are in this holiness conference, sijonge ezinye izinto ezisenza uba sibe sithi ngosithi sigcwele sibe ngcwele sibe mdaka. I mean look at things that in as much as we say we are holy, but they're taking us back. Khocinge Imagine abantu abangakholwayo people who don't believe. baye kwi-Valentine's Day. We celebrate Valentine's Day. Nawe unxibe lo black and red, oh, uku-red and white. Haleluya. Kodwa ukholwe. But you are a believer. Yabona kase uba awuzazi izinto zakowenu, If you don't know the things of your home, uzothatha zonke izinto ezenziwa ngaphandle take whatever is done on the outside. uzozenza lapha kowenu. Here at home. Yabona kule vephe mfundisi wam Last week, my pastor, besine-conference we had a conference. Besicelebrate singamaKrestu We celebrated as Christians akholelwa kwinkosi Yesu. who believe in the Lord Jesus Christ. Sicelebrate isipho We celebrate the gift esasiphiwa nguThixo that we were given by God. esiyinkosi Yesu That Kristu. is the Lord Jesus Christ. Sithi ethetha inkosi yabulela Thixo We were thanking the ngokuncama Lord unyana wakho for giving up his son. ukuba aze azosixolela izono Come and zethu, forgive our sins. azosikhupha ezonweni. Come and take us out of sin. Besinalo conference We kule had that veki conference last week. Kulo conference In that conference, sithinta kakhulu izinto we touched a lot on things uThixo azithanda kakhulu. that Lord loves. Siba nee-offering eziyi-3 yamahlweni yabantu abanesidingo nenkedama nabahlolokazi benene. We have offerings for the poor, the widows, and those who are in need. And futhi ke ngoku sithi eyo mali noba kungathiwa ushota ntoni, ushota ntoni enkonzweni, eyo mali iya kobo bantu. And whatever we need in church, we don't use that money, it goes to those people. Amen. Yabona bazalwane, yabona You see, brethren, kuneerumu esizirentayo for abazalwane xa befikayo. there are places that we rent out for brethren when they come over. Kuthe ngokulungiselela safumanisa uba imali yerenti khayibe khona. In our preparations, we saw that there wasn't money for rent, Zabe zikhona iminikelo yabantu eya kokwabo bantu sebabalile. and we had the offerings of the people that I listed. Because asizuthi ke kuba sishota ngapha, sizosishota ngapha, sizothatha pha. And just because there was a shortage this side, we weren't going to take money this side. Imali ke ebantwini bayo. The money went to its people, Ibandla laqhubeka neento zalo. and the church continued with its things. Haleluya. Amen. Mfundisi wam, And Pastor, ungabothi don't imali ealokethelwe abantu abanesidingo okanye inkedama okanye abahlolokazi uthi uzoyisebenzisa. don't use money that is allocated to the needy, to the orphans, and the widows. Ungayisebenzisi. Don't use it. Uyabona bazalwane ngaba andonwabanga apha uba bokuthiwa bendiyisebenzisile. Haleluya. I wouldn't be happy if I used that money. Ngoba yabona njengoku uThixo Ndonwabile zonke into ebezikade zishota asashoti ngoku. Because you see, I'm happy now because the things that we had shortage of, we no longer have. Zazi into zakuwenu. All the things you own. Umazi uThixo. Know God. Ungathathi into zangaphandle. Don't take things from outside. Yabona mfundisi wam. You see my pastor, Yabona thina la maXhoseni you see back in the villages. la Yeah. siyathanda ukuba singazilahla zonke izinto We can kodwa do everything. ukoluka yiyona nto engathi ibaluleke kakhulu. It's the most important thing. Yabona ukuthi wenza umgidi omkhulu ngowenkonzo We have traditional ceremonies ngowenkonzo that sineengcibi ezingabazalwane. We have initiated. Sithatha izinto zangaphandle sazifaka phakathi endlini. Kuba ingxaki asizalwanga, sifundiswe ecawe, sangafundiswa ukuzalwa kabusha. We have not been taught how to. Sizazi izinto zakowethu. We should know the things of our homes. Sizazi into zakowethu, sazi uba singobani, singabaphi. Know who we are and where we belong. And safuna uba accommodated. And we are trying to be accommodated. Ngoba into eyenzekayo lapha kuthi e-Eastern Cape andazi kwenye ndawo sabulawa thina engqondweni. We have been, our mentality has But awunasay xa ungalukanga. We are told that you can't have say anything when you are not initiated. Ngoba yibona yonke into esiyenzayo thina sifuna accommodate lihlabathi. Because we are trying to get accommodated by the world. Uvele uzothetha ntoni? They get asked to Uvele uzothetha ntoni? Ngoba yibona bazalwane sizophoswa nezulu ngezinto ezingenamsebenzi. We are going to miss heaven because of things that do not even matter. Ngoba sifuna uba accommodated lihlabathi. Because we are trying to get accommodated by the world. Sifuna uba ihlabathi lisithande kodwa sizinikele kuYesu angathandwayo lihlabathi. Yet we belong to Jesus who wasn't loved by the world. Sifuna ihlabathi lisithande. We want to be liked by the world. Sandivala. As I'm concluding. Kunezinto ke ezimbalwa There are a few things endifuna uzibambe. that I want you to hold on to. Izinto ezingathi ngosowulapha kwaKristu. Things that in as much as you believe in Christ, Ziphinde futhi zikucinezele esonweni noma sungasafuni. will keep you in sin even if you don't want to. Number 1, Yokuqala, kungeneliseki. not being satisfied. Yoneliseka ile ndawo uThixo akubeke kuyo. Be satisfied with where the Lord has placed you. Yoneliseka. Be satisfied. Ngoba if ever aweneliseki, Because if you are not content, uyongena emigibeni emikhulu. you are going to get into bigger traps. Abantu abaninzi A lot of people, basematyaleni bayafuna ukukhonza, bazislave but bangamakhoboka zomashonisa of loan sharks ngenxa yonganeliseki. because of not being content. UThixo awunikanga namhlanje, If God doesn't give you today, akayisho into yoba unika uzokunika ngomso. doesn't mean He's not going to give you tomorrow. Yiba ne-patience. Banomonde. Yabona bazalwane, You see, brethren, i-enemy enkulu ye-holiness ngamatyala. Umntu asematyaleni kuba nzima ukuphila ubungcwele. if you are in debt, you can't live holy. Ngoba uthi noba sesiyathandaza unqoboze umntu, wonke umntu engathi ufanele umkweletayo, Because umbaleke. we'll be praying, but if somebody knocks, you'll be afraid that it's the person that you owe and you'll run away.